Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maning karo cahya ngluyur kali ya teman-teman. Saya ini sedang mempersiapkan untuk keperluan memancing hari ini teman-teman. Dan saya hari ini memancing dengan joran bambu ini. Bambunya baru bahannya nih, belum saya bikin. Nih, pakai joran bambu. Hari ini saya mau mancing pakai joran bambu bikinan sendiri teman-teman. Ya, apa keseruannya mancing kali ini dengan joran bambu yang saya buat sendiri. Yuk, ikuti terus teman-teman.
Oke bro, terima kasih bro, mancingnya cukup sampai di sini saja ya bro. Soalnya cuacanya tidak mendukung bro, mendung dan mau hujan tuh bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujannya lebat. Hasil akhir teman-teman, 5 ekor. Nggak apa-apa lah.